Merabalar, qıymetli dostlar, men can yürekten epiñizni selâmlayım. Bizim plastinkamız aylana, demek efirde kene de Yırla, sazım programması. Biz sizlernen beraber kene de yırlar dünyasına dalacamız ve bugün bizlernen beraber Ukrainada nam qazanğan artist Dilâver ağa Sittarov olacaq. Hoş keldiñiz, Dilâver ağa, studiyamızğa. Ve daima olğanı kibi, bugün bizlernen Cemil ağa Karikov ve Maqam ansambli. Epiñizge hoş keldiñiz, sağ oluñız. Ve, demek, Dilâver ağa, men sizni ayrıca selâmlamağa isteyim. İşte, çoqtan belli böyle Subetler ötkerile. Asılında bize insanlar aytalar, ne içün Dilâver ağa pek siyrek televizorde körüne? Siz. Men dramatik aktör oldım. Sizni televizioncılar böyle siyrek davet eteler ya da siz özüñiz pek sevmeysiz? Yoq, men sevem ebet, amma bizim işimizge bağlı. Misal içün, men söz bermek içün cedvelni bilmek kerekim, doğrumı? Kimerde olıp çıqa, öyle Kelişi bir-birine, soñ kelip olamayım ebet. Kene de büyükten-büyük teşekkürler ve ümüt etem, bugünki subetimiz pek meraqlı olur. Çünki bizde meraqlı insan kerçekten de. Ve Dilâver ağa, bizde bir añane bar, men subetimizniñ başında böyle qısqa malümat berem qaramanımız aqqında. İşte, qıymetli dostlar, Dilâver Sittarov 1953 senesi Üzbekistannıñ Kibray şeerinde doğdı. Mektepni. Köyünde. Köyünde, e? Bu şeer degil, Qasabasında. Qasabasında. Kibray qasabasında doğdı. Mektepni bitirgen soñ arbiy hızmet borcunı eda etti. Ondan soñ Hamza adına muzıka oquv yurtunı bitirdi, vokal boyunca. 1978 senesi Taşkent konservatoriyasına kire ve 1983 senesi onı da bitire. Ondan soñ yedi yıl devamında konservatoriya yanındaki opera studiyasında çalıştı. 1989 senesi Qırımğa avdet ola ve o künlerden başlap Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde çalışa. 1993 senesi Dlâver ağağa Ukrainada nam qazanğan unvanı berilgen edi. Doğru. Doğru ayttım, e? Doğru, doğru. İşte, Dlâver ağa, ya siziñ tamırlarıñız asılında qayda, ana, baba? Mına, Balıqlava taraftan. Balıqlava. Urksta köyü, İskele köyü. Babam İskele köyünden, anamlar işte Urkusta. Urkusta, Kiçik Muskomya taraftan. Dlâver ağa, ya olar nenen oğraşa ediler, ana-babañız? Bizim bir bitamız Qırımda radio teşkil olğanda, onı davet etkenler. Ebet, o vaqıt plastinka yoq edi daa, o bir eki, ekimi, üç türkü yırlağan, amma anam tarafı yırlay edi. Babam tarafı. Yırlamay. Ya nenen oğraşa edi? Rametli Murtaza Qarbam, o qılavuz edi. Qırım bayırların, dağların yollarını pek yahşı bile edi. İşte, onı cenk vaqtında nemseler de çoq qıdırğanlar, çünki o bütün soqaqlarnıñ yollarını bile edi. Böyle işte, endi Özbekistanda yaşağanda babam sovhozda çalışa edi, anam bizni baqa edi, biz beş bala edik. Barmız işte, Allağa şükür. Soñ, Dilâver ağa, mına işte balalıqtan sizde öyle arzu bar edi, yırlamaq, teatr, sanağa çıqmaq? Men aqılımda işte, qaç yaşında edim, qamıştan biz de, Server dostum qopqağa ura edi, mına böyle men de kemane çalğan kibi edim, işte, bir şeyler anda uydura edik. Amma menim rametli Ayder emcem, O, bilmeyim, ne vaqıt ögrengen edi, o, rus garmoşkasını çala edi, mına bu eki sıralı. O, özüne yañı soyun alğanda, meni bir davet etken edi, nu, baqmağa ana o garmonı. Soñ, kelme seni ögreteyim dep, işte, mına buna bas, mına buna bas, bir-eki, ana, ondan başlağan edi. Soñ anam birinci Qaranfil, Em seversiñ, em sevmezsiñ, bu türkülerni yavaş-yavaş, yavaş ögrenip, işte, soñ Gitara çalmağa ögrengen edim. Rusiyada garmonğa mektepler bar, muzıka mektepleri, amma Özbekistanda yoq edi. Soñ mecbur oldım bayanğa. Amma onı bitirmedim, men dört yıl oqudım bayanda. Endi unuttım ne vaqıt soñki kere bayan çalğanımnı. Ya Dilâver ağa, mına o zaman çoq balalar, bilmeyim, kosmonavt olmağa ya da başqa, sizde nasıl arzular edi? Ya da sizde tek muzıka, sanaat, böyle arzuñız bar edi? Doğrusını aytsam, men. Yırlamağa seve edim, işte mına endi bir yedinci, sekizinci sınıfta oquğanda, ana, men bir on beş, yigirmi halq türküsini bile edim, anam ögretken edi, mına garmonda ögrengen edim. Soñ hızmetke kettim, işte, qaytıp kelgen soñ, menim rasım dostum, o truba çala edi, mına bu Hamza oquv yurtuna kirgen edi, soñ anda yırcılarnı da qabul eteler dedi. Ana, soñ barıp kirgen edim, işte. Kirdim. Yırladım, aldılar. Bitirdim. Soñ pek meraqlı oldı. Men tüştüm, ocam konservatoriya professorı, anda saatları bar eken. Men oña tüştüm. Ve men bir professorde şu bilim yurtunda konservatoriyanı doquz yıl bir adamda oqudım işte. Kerçekten de pek meraqlı. Pek yahşı oldı. Ve işte, qıymetli dostlar, er daim olğanı kibi, bugün bizde yırlar da yañğıraycaq. Ve birinci yır bu Köroğlu. E, bu bir destandan bir parça. E. E, doğru, bu Köroğlu destandan bir parça, qırımtatar variantı. Çünki bu destan da başqa milletlerde de bar. Bu qırımtatar variantı. İşte, buyurıñız, keliñiz, diñleyik. Aman ey, men bir kör oğluyım, aman, dağda gezerim. Esen rüzgarlardan hile sezerim, Demir toqmaq ile başıñ ezerim. O da maña bir iş degil, dedi Köroğlu, Eyvah, ey! Aman ey, dögüşe, dögüşe aman, çıqtım enişe. Menden çoq selâmlar, zalım Menişe, Taqsın silâları, çıqsın dögüşe. O da maña bir iş degil, dedi Köroğlu, Eyvah, hey! Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Dilâver ağa, ya o zaman, işte, mına bu oquv yurtta, konservatoriyada siz nasıl oqudıñız, böyle alâ oqudıñızmı, ya da episi yigitler kibi? Yoq, yoq, men pek yahşı oqudım, çünki vokal bölügine alğan adamlar, olar muzıkanı çoqusı bilmey ediler. Men dört sınıf bayanda oqudım. Çünki men nota taraftan, akkordlar, garmoniya taraftan men endi haberim bar edi. Garmoniya başlağan soñ bir yañılıqlar men içün endi peyda olğan edi. Böyle pek yengil oquğan edim men, Allağa şükür. Demek, anda böyle sesleri olğan insanlarnı davet ete ediler, e? 43 bala alğan ediler, ekinci kursta 17 adam qaldı. Çünki anda belli ola, Alla bergenmi, bermegenmi, istidatı barmı, yoqmı. Olar özleri ana elekten keçken kibi keçeler işte. Siz bir vaqıt, nasıl aytayım, böyle öz-özüñize aytmadıñız, mına, başqa zenaat kerek edi seçip alma ya da. Toqta, yigitniñ 40 hüneri olmaq kerek dep öyle atalar sözü bar bizde. Misal içün, men mına qolumdan çoq şey kele. 40 olmasa da, bir 35, 32 Biz soñ sayarıq, e. E, soñ sayarıq, e. Men, misal içün, mına bir 37 yıldan berli terek pıtağan adamım. Men çünki Kibray degen yerim, bağ-bağçalıq edi o taraflar. Men o şeyin professional derecede bilem. E, biz bu aqta da laf eterik. Ve, işte, Dilâver ağa, siz, elbette, anda, Taşkentte, siz yır bölüginde oqudıñız ve operada yırlağan ediñiz. Konservatoriyanı bitirgen soñ, men aldım, maña teslim etken diplomda yazılğan edi, Operno-kontsertnıy pevets, prepodavatel peniya. Opera yırcısı ve yır ocası. Men dört operanen bitirdim. Çünki öyle çoqusı bitirip olamay edi, endi bir maqtanıp alayım. Men Faust operasında Valentin partiyasını yırlağan edim, Payatsıda Silvio partiyasını, Bogemada Marsel ve Nuri Zakirovnıñ İnqilâp uyğon degen Bay Batrak Hamzanıñ, anda men miñbaşı Qadır Qulnıñ partiyasını yırlağan edim. Soñ çoq ariyalar, mına Maysaranıñ işinden, işte, Yudakovnıñ. Lâver ağa, ya mına, işte, opera, men bilgenime köre, esasen ya italyan tilinde yırlanıla, e? Ne içün italyan tilinde? Misal içün, bizim öyle halq yırlarımız bar. Qaysını alayıq? Armut dalda, doğrumı, Cemil? O bir ariyadan qalmay. Mına, misal içün, yüksek notası fa olsa, u maqamda yırlasañ, o eki beytte alt kere fanı almaq kerek. Bir ariyada o qadar fa yoq. Misal içün, mına, bariton sesini men aytam. Yoq, men ne soramağa istedim, mına, işte, kerek ola ecnebiy tillerde de yırlamağa. Siz o sözler... Problem yoq. Yoq, bilem. Problem yoq. Sözlerni ögrengende olarnıñ manasını bir talil etelermi? Ebet, ebet. Amma anda kimerde, mına bu, nasıl aytayım, manasınıñ tercimesi biline. Çünki italyan tilinde anda bir qaç şiveleri bar onıñ. Bizim mına çalğıcılar, endi bu, nasıl aytayım, şaqa, mına bu Feliçita degen türkü peyda olğan soñ, bizim toyda işittiler bir türküniñ ya da tatarca degil, amma sımarlaylar toylarda. Onı, misal içün, men bir kere yırlağan edim, Don Juannıñ ariyasını yırlağan edim. Don Juannıñ ariyası Feliçitada asıl sözleri yoq. Ya onı kim añlasın italyan tilini? Finco dal vino calda la testa. Soñ, Dilâver ağa, Qırımğa avdet olğan soñ, elbette, mında öyle imkân yoq edi, mında opera. Yoq, men bir kereni aytayım, men Qırım tatar teatrine keldim. Çünki rametli İlyas ağa maña telegramma da bergen edi. Men köçürdim Moskviçim, üç buçuq sutkada kelip çıqtım, ekinci kün işke kirdim, alâ çalışam işte. Siz köçkende mında ev endi bar edimi? Yoq, yoq, yoq. Ev yoq. Soñ bizge 90 senesi ana o Aqmescit qasabasında, işte, mına şimdi 20 yıl endi oldı, anda uçastkalar bergen ediler, gorispolkomdan bizge bergen ediler. Biz, ne deyler, tölden yapılğan çadırlar içinde de yıllarnen yaşadıq, evlerni kötergence. Allağa şükür, suvuqlanmadıq, bir şey olmadı. Çalışıp yüremiz. Demek, sizni davet ettiler ve siz, işte, nasıl aytayım, quvanıp Qırımda, qırımtatar teatrinde çalışacağım, bir şeyge baqmayıp Yoq, maña aytmadılar, misal içün, saña kvartira berecemiz, bir şey. Uçastkañ soñ olur dediler. Ana, birinci aylar, işte, soylarımda yaşadıq, qardaşlarım episi endi köçip kelgen edi bu yılları mında. Allağa şükür. Endi yavaş-yavaş, 20 yıl içinde bitirmesemiz de, 80 faizini bitirdik işte evlerniñ. Ya, Dilâver ağa, mına siz bu endi 20 yıl ola, e? Mında Qırımda yaşağanıñız. E, 21-nci sene kite. Mına, elbette, çoq, çoq spektakller oldı, çoq roller sizde oldı. Pek çoq oldı. E, olarnıñ arasında, işte, eñ sevimli ya da sizge oşağan Böyle qaramanlar oldımı? Onı işte eñ sevimli qaramanım, o öyle olıp çıqa, şimdi mına Türkiyege de qaç kere bardıq, o Dubaraltoy Qasap Asan. Ne içündir anam menim adımnı maña Dilâver demeyler. Ey, Qasap Asan, selâm aleyküm, Qasap Asan, dep öyle laf eteler. Biz Aqsaraynıñ çevresinde qırımtatar köyleri bar. Anda barğanda bir balaban Qasap Asannıñ et tükânı dep yazılğan. O da kelgen spektaklge, onıñ tükânı işte. Soñ o şaqa etip, keliñ bayım, keliñ bayım biz köyge barğanda, o menim tükânım kibi işte etip, işte bayağı külgen edik o yerde. Er oynağan rolümi pek, pek sevem men. Soñ mına bu soñki rollerden, misal içün, mına bu Rustem Müyedin Sönmegen yıldızlar dep Bilâl qoydı. Ana o soñğı monologda işte anda İdris Asanniñ şiiri bar, pek müşkül, nu, bu kim başından sürgünlikni keçirdi, mına Sudaqta, misal içün, eki bitay yaramay oldılar spektakl vaqtında. Özüñden keçiresiñ öyle. Er bir oynağan rolümi pek sevem. Kiçik roller yoq deyler işte, bu endi er kesge belli. Allağa şükür, men böyle saymadım, bir ellige yaqın işte, qırqım, 43-im, bilmeyim. Er bir rollerimi sevem, Allağa şükür. Dilâver ağa, işte Qasap Asan mına, işte Dubaralı toyda, o böyle, nasıl aytayım, şeñlikni sevgen, böyle şaqanı kötergen insan. Siz, siz de ayatta, ailede öyle insansız. Bilesiñ, men bilmeyim, amma men er vaqıt isteyim, mına, tanışlarımdan körüşkende, kim olsa olsun, artistlerim, çalğıcılarım ya da eskiden bilgen adamlarım, tanış, men olarğa ille bir keyflerini kötermek içün bir şeyler aytam er vaqıt. Mına, tünevin Elmira Nalbandan Lilâ Üseinovanı kördim duraqta. Yahşı etip, pekim bir on daqqa laf eterik dedik, aman-aman bir buçuq saatqa ketti. Yahşı etip küldürttim olarnı. Çünki külgü terapiyası da olmaq kerek adamlarğa. Men onıñ tarafdarım. E, Dilâver ağa, mına men oqudım, mütehassıslar aytalar, külgen insan, külgenge insan fayda ketire eken, külgen insanğa. U, nasıl aytam, u vaqianı aytqan insanğa o qadar faydası yoq eken. Siz buña nasıl baqasız? Yoq, ona, misal içün, özüñ şaqıldap otursañ da, bir şey aytqanda, ebet, o yanıñdaki adam onı külmez. Çünki şaqacı ciddiy adam. O aytqan şeyinde, şaqanı da ciddiy aytmaq kerek. Men bir kere körgen edim, Moskoltsoda bir adam eşeknen ketirgen alma satmağa. Eşegini de baylağan derekke qarşı. Ya soñ ayağına baylasın, eşek de o, da. Ana, ana, o, o bir lâtife kibi olıp çıqa. Çoq şeyler mında öyle ola. Añlaşıldı. Bizde daa bir, bir degil, daa dört yır olacaq bugün. Allağa şükür. Ve şimdi şu Yaltadan, bu çoq belli, men bellesem, halqımız arasında eñ sevimli yırlarından biridir, e? Men bellesem. Onda, sağ olsun Fevzi ağa, men uçilişçeni bitirgende, fortepiano ve ses içün Çoq kereler barıp, zıtına tiyip, umaun yapqan edi. Soñ öyle bir passajlar yazğan edi, pianistler çalıp olamay edi. O dalğalar, ne, başında işte. Sağ olsun, soñ o partituradan, bilmeyim, mına Taşkent devlet İnstitut açıldı da. Evet. Kulturı. Medeniyet. Medeniyet institutın o partituranı dirijört etip, belki on-on beş bala bitirdi şu notalarnen. Soñ men de onı işte ekzamen bergende, işte imtian olğanda, o türkülerden, qırımtatar türküsi şu Yaltadan edi. Pek güzel, keliñiz diñleyik şu Yaltadan yırını. Şu Yaltadan taş yükledim, gemim tolmadı. Aluştadan bir yar da sevdim, menim olmadı. Bir yar daha sevdim, menim olmadı. Kel, kel, kel aman, alayım seni. Eger qısmet doğrudan ise, sarayım seni. Eger qısmet doğrudan ise, Sarayım seni. Şu Yaltadan bir yüzük aldım, Elmazdır taşı. Qarşıda köyden bir güzel sevdim, Qaradır qaşı. Qarşıda köyden bir güzel sevdim, Qaradır qaşı. Kel, kel, kel aman, Alayım seni. Eger qısmet doğrudan ise, Sarayım seni. Eger qısmet doğrudan ise, Sarayım seni. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. Ve, Dilâver ağa, mına siz aytıp keçtiñiz, 37 zenaat bar ğaliba dediñiz. Biz dos-doğru saymadıq, belkim o qararlarındadır. Ve men özüm de bilem, siz em Evni özüñiz qurdıñız, e? Qurucılıq zenaatı. Başqa adamlarğa da mına Edem Namazovnen aman-aman bir sekiz ev köterdik mına oquvlarnen. Çünki aylıqlar yoq edi, bir zaman öyle kelgen edi işte. Allağa şükür, küçümiz bar. E, soñ bizde bugün olacaq Men bostancı degilim yırı, lâkin siz em bostancı zenaatı da bar mümkün aytma, e? Bar. Men, misal içün, menim azbarımda qavun da ösken edi, hıyar da bar, Allağa şükür, armutlarım bar. Amma eñ büyük baylığım men incirni sayam. Çünki o incir, onı rametli qaynatam mından kelip bir zamanları alıp ketken edi Özbekistanğa. Amma o köçecekte, anda bir añlaşmamazlıqlar olğan edi işlegen yerinde, olarğa açuvlanıp, dey, men sizge bu incirni qaldırmam. Baqam, konteyner içine o incirni bir daa vatanına qaytardı. Ana, 92 de men onı saçtım. Onı körgen adam, işte, taaciplene, çünki bu yalı kenarı degil, bu Aqmeçit. Ana, dört qamırçanaq İncir bere. O incir nesi yahşı, o bir kereden pişmey. Cıyasıñ, cıyasıñ, bir daa pişe işte. Mına, birinci toyum yapqanda men qızıma aytqan edim, tort olmaycaq, bütün meyvalarınsın incir toldura. Dilâver ağa, aytalar, Dilâverniñ incirleri degen sort bar eken. Bu doğrumı? Yoq, o, men doğrusını aytarım, evde ösken incir de ola. O pek çoq bermey. Mına, Çernomorka neçündir qaydadan şitken. Olar kelgen ediler bir altı-yedi, belkim sekiz yıl evelsi. Olar o vaqıt 43 dane pişken edi üstünde, azbarda qış, qar. Soñ öyle de bir dane qoparıp aşamadılar. Ne içündir utandılarmı ne, bilmeyim o vaqıt. Bar öyle cınsı incirniñ. Mına bizim Renat İbazeriç de, rejissörımız da, onıñ evinde de bar. Amma meñki öyle, qara incir deyler, merekepniñ qoyu tüsünde. Bar öyle incirler. Soñ incir o pek şifalı şey adam içün. Onı tatlısı degil, oğa da taze aşamaq kerek. Lâver ağa, ya siz özüñiz, bilmeyim, bir privivka yapıp ya da bir şeyler yapıp Er şey yapam. Privivka degende, mına qalem qoyalar ve köz qoyalar. Koller deyler de mına. Közün qoyalar mına avgustnıñ başlarında, köznen, köznen qoyalar. Bu privivka deyler. A kalirovka, qalem mına bizim, bizden alğanlar bu qalem. Kesip mına böyle yapıştırasıñ. Mına men Allağa şükür mına bir almanı yapıştırdım, beşi de tuttı. Begengen bir cısın körgen edim. Endi kelecek senesi işte bermese de, bir üç yıldan soñ kösterir Allah qısmet etse. Dilâver ağa, bu hobbi ya da nasıl aytayım? Balalıqtan körgen şeyim bu. Çünki aytam da, biz yaşağan yerde, Kibrayda, çoq bağçalar, yüzümlikler bar edi anda. Anda pamıq öyle şey saçılmay edi. Soñ mına pıtavın işte men baqa edim, babam nasıl pıta edi. O maña böyle-böyle ögretmey edi, men baqa edim. Baqıp, yahşı-yahşı ögrengen edim er şeyni. Soñ aşlavdan da oğraşa edi babam. Mına bu köz qoymaq. O vaqıt köz qoya ediler. Köz. Ve siz siz aqqında endi halqımız arasında rivayetler de yüre. Ve siz mına yayınımızdan ögüne de bir böyle siz er daim insanlardan körüşkende aytqanıñız kibi işte keyfini kötermege tırışam. E, ayttıñız maña da öyle bir şaqalı şey. İşte qonşuñız arasında olğan vaziyetni. O, endi men yırcı olaraq, işte, şimdi men tap qadar yırcı degilim, men dramatik aktör oldım. Bir kere boğazım, nu, suvuqlanğan edim. Soñ sodalı suvnen bir çayqayım dep, azbarğa çıqsam, dedim, bu suv bedava kitmesin dep, al güllerniñ üstüne de fışqırtayım dep. Avle toldurıp, ğ-ğ etem de, puf etem. Soñ qonşum Eskender ağa o taraftan Özenbaşlı o. Ne yapaysıñ şu, dey. Men deyim, dereklerni ilâcılayım. Ağızıñnen, ya nasos yoq da. Alasa, o da lâtife kibi bir şey olıp çıqa, köresiñ. E, ve men bilem, Dilâver ağa, siz özüñiz de bir sıra lâtifeler uydura ediñiz Bar, bar, bir bar. zamanları. Bar, amma nasıl aytayım, o, bizim halq lâtifelerimiz, o, Bütünley anatomiya, onı böyle ne toylarda aytmaq mümkün, ne, çünki sağ-açıq lâtifeleri bar, pek müşkül lâtifeler. Amma men isterdim ki, bizim mına bu yazıcılarımız, şairlerimiz uydursınlar öyle lâtifeler, anda bir sögünç söz olmasın, qaba sözler olmasın. Bilmeyim, bugüngece daa işitmedim bir öyle lâtife yazğan adam bar. Belkim bardır. Mende bar, amma bugün istemeyim aytmağa. O da azçıq qattıca lâtife. Bar bir qaç lâtife. Yahşı aytsa, kerekmey, belkim bir bir zamanlar kelir, bir kitapçıq çıqararsız. Allah qısmet etse. Şimdi men 14 balalar şiirim berdim, işte, bilmeyim qaç danesini alarlar. Bu meselede de çalışamız. Siz nasıl şiirler yazasız? Qana bir şiir yazayım dep, ya da bu. Yoq, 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 yoq. Mına, misal içün, menim kiçik qızım, o çoq sene bir qırımtatar balalar bağçası bar bizde, Gaven soqağında. Anda qatnap başladı. Anda da şiirler az balalar içün. Ana Elifbeden qoqlamnıñ adı arzı bar edi, anda bir şey. Ana, oğlan balaçıqlarğa da bere ekenler, qızçıqlarğa da. Bu da istemeyim dey. Soñ men dedim, ya, balam, er kes ögrene, sen de ögren işte. Bizim sarı başımız aqqında köpegimiz bar edi. Aydı yazayım dedim, oturdım. Bir, nasıl aytayım, bir on daqqa barmadı. İsteseñ aytıp bereyim şiirni. E, aytıñız. Köpeçigim sarıbaş, af-af dese berem aş. Evimizni qorçalay, men yırlasam o oynay. Af-af dedi sarıbaş, qorqtı ondan Selime, Köpegimden sen qorqma, o seni öyle seve. Pek aqıllı sarıbaş, er şeyge o sevine, Tayaq atsam men çetke barıp tez-tez ketire. Mına, misal içün, o sumarlağan kibi oldı. Ana, soñ tay aqqında istedi, bir şey, papiyler aqqında istedi. Ana, başladım yazmağa. Demek, qızıñız ilham berdi. E, e, e. Pek meraqlı. Safiye qızım. Dilâver ağa, mına böyle umumen alğanda, işte, şimdi biz endi mına 20 yıl Vatanımızda yaşaymız. Siziñ fikiriñizce, bizim medeniyetimizniñ vaziyeti nasıl? Biz, men çoq insanlardan bunı sorayım, Biz ögge kitemizmi, biz bir yerde turamızmı ya da biz aksine artqa taba kitemiz? Belkim, öyle adamlar bardır, inkişaf etemiz, deyler, Allağa şükür, mına, ana Vatanda yaşaymız. Doğru, ana Vatanda yaşayıq. Mına, misal içün, sağ olsun Cemil, o meni, mına, mında ketirgenine. Çünki men çoqtan istey edim, mına, böyle canlı yırlamağa. Mikrofon olmasın, elektron aletler olmasın. Mına böyle, mına böyle. Çünki bu bizim mına endi qadimiy çalğı aletlerimiz çoqusı. Mende bar bir şiir, tap Özbekistanda yazğan edim, bu çalğı aletleri, coyulğan çalğı aletleri. Misal içün, Santır sesini işitmedim, belkim tatlıdır sesi. Men ne aytmaq isteyim? Mana bu endi qaç yıldan, yıllardan berli, misal içün, men şimdi bir propaganda yapmayım, mına, Cemil yapqan iş, o qazğan terenlik, bir maddiy taraftan da belkim bir kimse qol tutqan olsa, pek yahşı olar edi. Çünki bir adam bu şeyden oğraşmay, mına Cemilden başqa. Alla sağlığını bersin. Men anda öyle şeyler şıttım, o maña çalıp bere, kimerde mına, afsus ki, siyrek körüşemiz. Mına o taraftan mına bu şeylerni kötermey kerek. Ebet, bizim teatrımız bar, ansambl Krım bar, Haytarmamız bar, amma, nasıl aytayım, Bütün mına bu kollektivlerden başqa daa kollektivler olmaq kerek. Çoq olmaq kerek. Çünki, nasıl aytayım, mına bu, ne içün mına sovet devrinde sotsialistik sorevnovaniya dey ediler? Çünki bir-birinen başlay ediler bular. Tartışma. E, tartışa ediler. Mında şimdi tartışma yoq. Teatr bir dane, qaytarma bir dane, maqam bir dane. Mına, misal içün, men ister edim, maqam içün bir, nasıl aytayım, filarmoniya qarşısınamı, teatr qarşısınamı, bir yerde bir olarnıñ da bir temeli olmaq kerek. Bu evinde ne qadar yıldan berli alıp baracaq bu şeyni. Misal içün, bu tarafını da kötermek kerek. Soñ, yazıqlar olsun, men aman-aman yedi yıl operada yırladım. Qırımda opera başlağan bir vaqıtları. Operalarmı, Çora Batır degen opera bar edi. Mına bir qaç Cemil teatrde çalışqanda bir qaç yırın yırlağan edim men anda. Yoq da. Bizim öyle seslerimiz bar. Mına, misal içün, şimdi bizde o qadar çalğıcılar bar, simfonik orkestr cıymağa mümkün. Ebet, opera içün bina kerek, dirijorlar kerek. Allağa şükür, dirijorlarımız bar, çalğıcılarımız bar, amma maddiy taraftan bunı bir kötergen. Mına birinci spektaklni oynağanda Arzı qıznıñ, tışqa çıqqan edik, anda bir adam qaytmağan edi, episi turalar. Anda öyle bir paralı balalar, ekişer biñ dollar kötereyik özümiz. Qaydalar olar, bilmeyim, körmeyim men olarnı. Alla sağlıqlarını bersin. Ebet, biz çoq şeylerge iriştik. İnkişaf etemiz biz, amma yavaş inkişaf etemiz. Yelçik kerek, ana o bizim kitken gemimizniñ yelkenleri tolu-tolu kitmek kerek ögge. Onı aytam, e, e, deyler, amma bir kimse, bir kimse yardım etmey. O yelçik kim olacaq ya da ne olacaq, ne ola bile o yelçik? O bilesiñmi, men bir kere, nasıl aytqan edim, endi bir şeyim qalmağan edi. Bazarda, mına 97 seneleri men bir Goskomnasqa tüşken edim. Anda meni bir kimse işte yolladı anda. Men olarğa aytqan edim, menim gemim toqtadı, yelkenleri salpırap qaldı. Maña bir yelçik kerek, o da sizge bağlı degen edim olarğa misal içün. Amma anda bir yel olmadı. Olmadı kene. Men ale daa deyim, kerekmedi anda barmağa. İşte, kerçekten de, böyle yel tek muzıkağa degil, bizde... Tek muzıkağa degil, er taraftan kerek bizge, er taraftan. Böyle em küçlü yel kerek. Küçlü yel kerek, e, tolu mına böyle aytsam, fırtına kerek bizge, e. E, ne içündir halqımız asılında pek ciddiy vaziyetke kelgende, soñ bir şeyler başlaymız yapmağa, endi soñuna kelgende, amma böyle siz aytqanıñız kibi, kerçekten de çoq İstidatlı yırcılar bar, çalğıcılar bar. Men eminim, belki dünya boyunca alğan, alğanda olar kene de istidatlı. Lâkin ne içündir bir olarnı bir yerde toplap ya da olar, er kes öz işinen oğraşa, e? Er kes öz, öz işinen, e. Ana o qaşqır bir özü yüre de, tuta, boğa, aşay degende, bizde öyle çoq volk-odinoçka deyler ruslar. Ana yüreler işte anda. O, o işleri yüre, Alla sağlıqlarını bersin, men bir şey aytmaq istemeyim. Amma mına ana Vatan, Qırımda temelli bir iş yapqan, mına bugünki kün, men belesem, Cemilden başqa bir kimse köterecek ola o, köterecek ola, tapacaq ola, qıdıra o. Qıdırmaq kerek. Bizim dramaturgiya da mına bir kimse pyesalar yazmay da. Nu, yazalar, amma Bizge kerek öyle bir mevzular yoq. Dramaturg çıqarğan institutlar yoq. O şairlerden, yazıcılardan peyda olmaq kerek. Nu, belkim artistlerden. Mına bizde Enver ağa yazğan edi, misal içün. Özü. Rinat özü yaza. Nu, çoqusı masallar yaza. U taraftan kerek. İşte, ümüt etemiz, Dilâver ağa, belki, siz aytqanıñız kibi, bir yelçik de tapılır ve böyle insanlar da tapılır. Ve bu bizim borcumız, bizde başqa, nasıl E, aytam. şimdi tek lotoreya oynayıq, belkim bir cekpot bir şey etsa, soñ mına men Cemilge deyim, men can-yürekten saña yardım eterim. E, ümüt etemiz, bizim ümütlerimiz bir vaqıt üzülmez. Bizde üçünci yır Qaranfil yırı olacaq, bu sevgi aqqında yır, e? Ebet. Gülnen, çiçeknen bağlı yırlar, ebet, sevgi aqqında. Qıymetli dostlar, keliñiz, işte, Qaranfil adlı halq yırı, e, halq yırını diñleyik. Qaranfilim morlana, Ne hor baqtıñ sen maña, Hor baqtığıñ bilgen olsam, Göñül bermezdim saña. Hor baqtığıñ bilgen olsam, Göñül bermezdim saña. Qaranfil qurutmadım, Men seni unutmadım. Seniñ canıñ ıncıtmadım, Üstüñe yar tutmadım. Seniñ canıñ ıncıtmadım, Üstüñe yar tutmadım. Qaranfil olacaqsıñ, sararıp solacaqsıñ. Men babañnen laf ettim, sen menim olacaqsıñ. Men babañnen laf ettim, sen menim olacaqsıñ. Sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Dilâver ağa, bizde çoq musafir endi oldı, yigirmiden, yigirmige yaqın yayın biz endi yazdıq. E, kördim, maşallah. E, amma böyle küçlü sesli, mına men özüm teessüratlarımı aytam, böyle bu divarlarnı qaltıratqan ses bizde daa olmağan edi. Onıñ içün siz ister ediñiz mına böyle canlı şekilde yırlamayı. Men mına 20 yıldan beri. Size mikrofon da kerekmey. Yoq, Allağa şükür, sesim bar. Biz daa mında öyle ses köstermedik, çünki O, azçıq özüñizni tutasız. Ebet, ebet, ebet. Biz öyle yırlar edik. Men o qadar yıldan berli yırlamayım, şimdi bir kere bağırıp başlasam, mında bu da olmay. Endiden soñ, inşallah, Allah qısmet etse. Dlâver ağa sıq-sıq kelecek teleyayınımızğa, inşallah. Ve Allah qısmet etse. Milletimizde çoq yırlar bar, inşallah, onı canlandıracamız bu yırlarnı. E, işanamız, inanamız, bekleymiz. Biz devam eterik. Şimdi bizde kiçkene teneffüs olacaq, reklam teneffüsi. Ondan soñ mıtlaqa devam eterik subetimizni. Allah qısmet etse. Qıymetli dostlar, biz devam etemiz. Efirde Yırla sazım programması ve bugün bizim musafirimiz Ukrainada nam qazanğan artist Dlâver Settarov. İşte, Dlâver ağa, siz boş qolnen kelmediñiz. Mına, bunda bir sıra fotoresimler ve siz aytıp keçtiñiz, eñ qıymetlisi bu, e? E, mına, köresiz, Fevzi Aliyev, Fevzi ağa yaş, Merziye Halitova, Edip Asanov, Edem Ablayev, Miyor Halilova, bu menim, bu qıznıñ adı Ali edi, familiyası aqlımda qalmadı, İgizov İbraim, kemanecimiz. Bu 79 senesi ğaliba, e, radiokomitette anda bir Yaşlıq adlı böyle bir kollektiv toplağan edi Fevzi Aliyev o vaqıt. Siz epiñiz beraber oquğan ediñizmi? Yoq. Mına, misal içün, men Taşkent devlet konservatoriyasını bitirdim. Men oquğan zaman ve men çalışqan vaqıtta, mına, opera studiyasınıñ solisti olğanda, o vaqıt, mına, Cemil Karikov oquğan edi, Merziye Halitova oquğan edi, Edip oquğan edi, Gülsüm Tamaq. Soñ bütün mına bu üfürüv aletler fakulteti de bizim qırımtatarlar yarımısı olmasa da bir 45 fayızı olar ediler, bizim balalar. Aytam da, kemaneciler bar edi, mına, Abrek degen oğlan, neçündir men onı mında daa körmedim, belkim köçip kelmegendir daa. Konservatoriyanı pek çoq balalar bitirdi, bizim qırım tatarları. Bu pek qıymetli. Soñ men aytıp keçkenim kibi, men opera studiyasında çalıştım. Mına bu Canni Skiki degen Puçiniyniñ operasından bir levha işte. Bu Payatsı operasına men Silvio partiyasını aytqan edim. Bu resimni pek o vaqıt qızlar begene ediler. Men o vaqıt yaş edim, 26 yaşında edim. Doqsanıncı seneleri olsaydı, seks simvol aytar edim, e? Belkim, belkim. Yoq, öyle mod olğan edi, şimdi de öyle bar. Kerçekten de bunda pek dülbersiz, Lâver ağa. Men böyle de daa pek qartaymadım, amma ebet, ebet, mında 26 yaşlar. Bu da mına bu rametli Edem ağa Nalbandımnıñ o vaqıt işte 60 yıllığı bu Özbekistanda alınğan resim. O da menim içün pek qıymetli. Bu endi Bu da tarihiy bir foto. Bu da tarihiy, bu Arzı qızın işte mına birinci spektakller, belkim ekinci spektaklde bu Liliya Üseinova birinci Arzımız. Bu kene de opera studiyada çalışqanda Jermon partiyasın, bu Jermon. Bu Onegin, Yevgeniy Onegin, Çaykovskiy. Aha, böyle de Onegin olğan edi, e. Yaraşa, e. Soñ bu Bogema operası, men Eki dirijördan yapqan edim bu, eki sanalaştırğan edi eki bam-başqa rejissörlar. Mına bu birisi işte. Bu da menim ocam. Men doquz yıl bu adamda oqudım, o ermeni. Azçıq türk tilinde añlay, çünki Qarabağ ermenilerinden. Georgiy Semönoviç İzrailân. Özbekistan halq artisti edi, entsiklopediyağa bütün kirgen öyle bir Özbekistanda belli bir adam edi. Ateş yengil olsun, ebet, yoqtır şimdi o. Siz ayttıñız, o maña qarbaba kibi. Qarbaba kibi edi. Men bile edim, qayda ne yata evinde. Aytam da, o revolütsiyadan, grajdan cenki olğanda, mına bu Türksib yolu, ÇK bütün onıñ qolunda eken. Az qalğan o Gay degen komandanı bir kere körüşkenler. O da ermeni, bu da ermeni. Soñ til tapqanlar. Añlaştılar, e? Bu Dubaral toyu. Dubaraltoy, Naciye Yakubova mennen beraber. Bu yerde mına o vaqıt Mustafa pek meraqlı çömez edi, o yüksek boylu da. Susana Barabaşeva. Bu da qalğan bu Payatsı operasından. Bu Qazan tatarı edi. Bu qız endi bir yerde çalışadır daa o da. Bu, bu da Bogema, bu başqa postanovka, çünki mına bu solistke bam-başqa. Bu resimni de, Allah qısmet etse, mına 50 yıllığıma o vaqıt çıqarğan ediler, davetnamelerniñ üstünde de men onı sizge bağışlamaq istedim. Aha, bu demek bizim albomımızda öz yerini alacaq. E, men birden qoyayım mına bunda. Sağ oluñız, Dilâver ağa. Ve biz subetimizden ögüne laf etken ediñiz, siz mıyıqlar aqqında ayttıñız. E, e, ana, mına bu yerde jermon, işte, mına böyle zilifler bar. Ebet, men anda çalışqanda men mıyıq ve saqalnen qullanmağan edim, amma mına endi özümizniñ qırımtatar teatrinde çalışıp başlağan soñ, Asanda mende daa ne mıyıq, ne saqal bar edi. Amma mına bu Dubara toyğa kelip çıqqan soñ, işte endi o personajnıñ sıfatı da kerek edi o vaqıt, saqal, mıyıq. Ya onı bir kere, eki kere ömrüñizde yapıştırıp baqtıñızmı siz kleyge bu şeyni? Bu pek soñ ne laf etmekniñ çaresi, ne külmekniñ çaresi bar. Ana men dedim, aydı, men de endi yibereyim mıyıq ve saqal. Ana, şunı qullanam işte. Demek, insan bir de bir, nasıl, tecribe almaq kerek bu ömürde, mıyıq, saqal qoymaq içün. O, o, bilesiñ, pek meraqlı ola, çünki o, onı yapıştırğan soñ, o ep bir teniñ tuta da. Sen endi mına bu tehnik taraftan belkim tez laf etmege kerek saña. Laf etseñ, tım. E, e. Us otkleyilsa, deydi ana. Ana, öyle bir şey olmaq mümkün. Alla köstermesin, spektakl vaqtında. Soñ, işte, Cemil ağa da maña ayttı, siz Taşkent konservatoriyada oqudıñız, bir vaqıtta oqudıñız, e? Yoq, men biraz keç kirdim konservatoriyağa, çünki men... Mümkün, men, mına, men Cemilniñ birinci kere tanış olğanda, Cemil aytqan edi, o yırlamağa istey edi, çünki o pek yahşı yırlay, sesi bar, e. Mına, dünyada men, men kibi yırlamağa istegen adam başqa yoq degen edi. Men dedim, yañlışasıñ, seniñ qarşıñda öyle bir yigit tura. Ana, ondan soñ, Alla sağlığını bersin, mına, bestekâr oldı. Mına bu çalğı aletlerini ögrengenime men şaşıp qalam. Aytam da, mına meni öldürseler, men ögrenip olamaz edim bunı çalmağa. Maşşalla. Cemil oquğanda, işte, anda kerek edi, mına, kurstan kursqa keçmege, romanslar, bir şeyler yazmağa kerek edi. Bir kere o yazdı, Krılovnıñ mına bu Basnya. Basnya, Qarğa ve tilki. Qarğa ve tilki. Mına men bir kereden aytam, o yırınıñ, romansınıñ O çalmasa, men onı bir kimseden yırlap olamaz edim. Çünki biz onı, onıñ bir imtian olğanda men yırladım, soñ bir teoretik qız keldi, olar pek añlaylar işte. Skajite, pojalsta, a na skolko çetvertey idet eta veş, dedi. Usul işte. Men dedim, ya sen qaysı taktını soraysıñ, dedim. Şaştı bu. Çünki andan az başlana, bu takt böyle, bu takt böyle, bu Onı, mına, musulman, qırım, tatar olmasa, misal içün, vucudında olmasa o, ölse yırlap olamaz onı. Bu pek mürekkep bir bir şey olıp çıqtı. Amma, nasıl aytayım, anda tilki içün de yırlamaq kerek edi. Vay! Avtor içün de yırlamaq kerek, penir içün de yırlamaq, qarğa içün de yırlamaq kerek. Meraqlı, meraqlı olğan edi. Men onı, anda öyle yeri bar, Yırlarım, dey, çoqmı gonorar? Şaşıp qala ediler. Çünki bu penirni çıqara bermey tilkige, qarasınıñ tübüne qoyıp. Meraqlı, pek meraqlı edi. Soñ Cemilde daa öyle türküler bar, olarnı bir kimse işitmedi. Mına, nasıl aytayım, men bir yırın işitsem, o qulaqlarımda bir kereden qalsa, demek o bestekâr, men öyle aqıllı degilim de, amma yatsa bir kereden, demek, mına böyle yazdı. Öyle pek çoq türküleri bar onıñ. Soñ tap Özbekistanda konservatoriyada oquğanda, o vaqıt istey edi, mına bu Ahmet aqay bizim öyle qaramanımız, e, bir komediya kibi bir öyle yazmağa. Mına şimdi men bir qaç yırların aytam, endi mına men, men endi olarnı sevdim ve menim içimde o yırlar. Alla qısmet etse, bilmeyim, mına bir onıñ keçirip, men teatrda pek ister edim qoyulğanını, misal içün. Çünki anda qızlar yırı bar, bütün Ahmet aqayıñ lâtifeleri, mına böyle şey olmaq mümkün. Meraqlı. Dilâver ağa, siz çoq-çoq yañı şeyler ayttıñız, hususan mına Cemil ağa yırlamağa istegenini men men bir vaqıt bilmeyim. O kelgen edi vokal bölügine kirmeye. Ya Cemil ağa, niçün olmadı? Bilmem işte. Menimce de pek yaramay olmadı. İşte, bestekârlıq fakültetine kirdim ve ale daa çalışam işte. Aha. Ve siz ayttıñız, o zaman çoq pek qırımtatar balaları oquy edi. Mına, Pulatov degen professorıñ 70 yıllığı olğan edi. Anda bütün Özbekistandan, mına bu bilim, muzıka bilim yurtlarından keldiler trubacılar, çünki o trubacı edi. Mına, 20 bala çalğan olsa, on sekizi qırımtatar edi. Truba demek qırımtatar aleti, e? Yoq, o bizge, mına bu ruslar Qırımğa kelgence, şu bu. Yoq, keldi, amma şimdi. Yoq, ebet. Ebet, milliy çalğılarımızğa çevirildi. Endi çevirildi. Truba, klarnet, Aytsın bir kimse. kemane. Biz klarnet, klânik deyik tatarlar. Bitam ayta edi, anavı felençi ağa klânik kibi aylandıradı yırlağanda. Sesi, mına öyle bir, işte, passajlar ne bar, klânik kibi aylandıra edi, dey edi. Demek, o endi klânik olğan soñ, klarnet işte. E, ve endi men, men bostancı degilim yırğa keldik biz. E, siz. Bostancımız biz, bostancı. E, sizge öyle aytmaq olmaz, lâkin öyle yır bar. E, bar. E, keliñiz o yırnı da diñleyik, pek meraqlı yır. Men bostancı degilim, soğan da saçmam asabay. Men bostancı degilim, soğan da saçmam asabay. Olur olmaz qızlarğa qulaqtan asmam asabay. Olur olmaz qızlarğa qulaqtan asmam asabay. Bir örkende dört qavun bağrı bütün asabay. Bir örkende dört qavun bağrı bütün asabay. Yanıqnı yanıq söndürür bir tütün asabay. Yanıqnı yanıq söndürür yaq bir tütün asabay. Men bostancı degilim, Qarpuz da saçmam asabay. Men bostancı degilim, Qarpuz da saçmam asabay. On sekizge kelmegence, Alıp da qaçmam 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 asabay. Büyükten büyük teşekkürler. E, pek e, meraqlı yır ve ayatnı köstergen bir yır. Dilâver ağa, siz çoq rollerni oynadıñız, mına Yevgeniy Oneginden başlap. Barmı öyle rol, siz onı isteysiz oynama, lâkin bu künge qadar daa öyle çare olmadı? Mına, misal içün, Ahmet aqayını isteyim oynamağa. Çünki o bizim qaramanımız. Bizde mına, ne içün mına Dubaralı toy, mına Qasap Asan, o qadar halq ale daa mına Bizde bar Dubaralı toy eki. Amma ep bir birinci Dubaralı toyğa ep bir halq kele, kele, mına sumarlaylar, Dubaralı toyın birini ketiriñ deyler ya da ekisini. Ekincisini de pek begeneler. Mına men isterdim ki, yañı böyle bir komediyamızdan olsa, muzıkalı komediyamız, anda pek çoq muzıka nomerleri olacaq, Alla qısmet etse. Men bellesem, olmaq kerek. Çünki pek yahşı. Men onı diñledim, muzıkası da, yırları da, anda oyunlar olacaq, Alla qısmet etse. Bu iş pişmege başladımı? Şimdi pişe, onıñ başında, yüreginde degenday, mına men de mına bu programmağa azırlanğanda işte, bu ne, bu nasıl notalar dep soradım Cemilden, o mına böyle, böyle, pek begendim, pek begendim. Cemil ağa, demek, olacaq, e, bu şey? E, inşallah olacaq. Alla qısmet etse. Baqarız, nasıl Milliy teatrımız qabul etse, ebet. E, anda o dramaturgiy tarafını baqmaq kerekler, çünki belkim bir özleri yardım eterler, nas, çünki anda pek çoq lâtifeler bar, olarnıñ belkim bir boyuncaqqa bu taraftan degil de, bu taraftan cıymaq kerek, onı, özüniñ bir qanunları bar. Endi David ağa bir sırnı açtı, lâkin endi açtıñız, endi ayttıñız. Onı da qayd etmek kerek ki, librettonı yazdı Gülnara Üsein, Golos Krıma gazetinde çalışa. O, o da başlanğıç, birinci kere libretto yaza. Lâkin, menimce, olacaq, olacaq. İnşallah. E, pek meraqlı. Men endi seyir etmege isteyim, lâkin bekleycemiz, demek. Anda bilesiñ nesi, men içün nesi meraqlı? Episi Ahmet aqayın sayalar işte, o şaqacı, o aytqan sözün keçire, amma anda añalar, o ya, o er vaqıt öyle aqıllı degil, yaş olğanda o da kötek aşay edi dep, anda bir qartlar öz arasında şu onıñ içün lâtifeler aytalar, mına böyle. Ve, Dilâver ağa, episinen bunınen beraber siz bediy filmlerde de çoq iştirak ettiñiz. Amma o, bilesiñ, eñ bir e, iştirak ettim deme mümkün aytmağa, Tatarskiy triptih, mına bu Kotsübinskiyniñ üç novellasına işte, anda men Memet Qavecini oynağanım, o, endi bir rol deseñ, rol işte, şu filmde. Men. Bir on dört, on beş filmlerde, mına, misal içün, sen baqasıñ, Yermolovıy. Men anda bir tacikni oynadım. Sen ölseñ tanımazsıñ meni, a bile saqalım anda işte bir üç, dört saatına çıqardılar, sen paramı berdiler, men kettim. Atta-satta olar baş qaramanların özlerinen ketireler, bizge Mına, ya da biz macahedler olamız, ya da bir şeyler, bilmeyim. Böyle ciddiy özümizniñ öyle kino yoqtı bizde. Başlanğan edi mına bu Bogdan Hmelnitskiy, mına Bilâl Bilâlov anda geroyımıznıñ oynağan edi. Amma soñ onı finans taraftan, bilmeyim, neçündir o kino öyle de soñuna çıqmadı. Bizde balalar çoq, mına. Çoq, pek çoq rasmağan teklif ete. O generallarnı oynay, babalarnı oynay. Eşref körgendirsiz, snayperlerni oynay işte. Amma balaban roller olar bizge bermeyler. Allağa şükür, barıp öyle kelişsem işte, mına Moskovskaya saga, biz Beriyadan anda şaşlık pişirip oturalar, soñ Mustafanı ne içün istemeyler? Mustafa Beriyadan yüksek oldı, baş qaramandan. Soñ e bir anda bir rol taptılar, o da kirip işte anda. Kelgen soñ syomkağa meraqlı olğan edi. Dilâver ağa, ya meraqlımı kin bu bediy filmlerde çalışma? Anda bilesiñ, mına misal içün. Nasıl hususiyeti var? O kino. Begenmeseler, belkim 30 kere çıqararlar. Bir kadrın olam. Soñ anda mına böyle çıqaralar, andan çıqaralar, çetten, tübden çıqaralar, çeşit türlü. Anda onı böyle baqqanda soñ meraqlı çıqsa, meraqlı çıqa. Amma bu tehnik taraftan yapqanda, bilmeyim. Yapılması qıyın, e? E, mına soñki kere men çıqtım Alıy parusa, grin. Anda fotograf, jurnalist. Nu, ale daa çıqarıp olamaylar, bilmeyim, varde köstererek dediler, ale daa körmedim men daa. O atta-satta o azçıq qazanamız işte, başqa öyle bir men böyle meraqlı bir kinoda çıqtım demeye, Tatar, Memet Qaveci, men sayam, o rol demeye mümkün oña. Bizde mına yaşlar bir eki yıl evelsi ya da bir yıl evelsi, şimdi dos-doğru aytıp olamam, amma yaşlar böyle bir aktsiya başlağan ediler, bir qırımtatar filmi çıqaracamız, atta sponsorlarnı qıdıra ediler bu sürgünlik aqqında. Bizge kerekmi öyle film? Bizge belkim öyle. Ve biz onı öyle kerekli derecede yapıp olurmız? Ana, yapıp olarmızmı? Mına, men bu Alıy parusada iştirak etkende, anda künde berile edi, anda çalışa, mına bu ışıq olsun, bütün şeyler. Anda olmağanda bir eki million künde kite edi mına bu artistlerge, anavı bütün solârka ne yaqalar anavı, av yarıqlarğa çalışqan adamlarğa. O pek palı şey kino. Yahşı kino olmaq içün. Amma anda 300, 400, yarım million aqçağa e, bu kino çıqaramız demege mencesine bilmeyim. Endi bu menim fikirim. Bu pek palı şey o kino. Amma men bellesem, bu halqımıznıñ taqdiri aqqında bir kino, eger kerçekten de aqiqiy kino çıqarılsa, men bellesem, pek meraqlı kino olur edi, e? Bilesiñ, tünevin kösterdiler de, bir adam başlağan, nu, qazaqlardan alğan o evin bozıp başlağan. Baş-taşlardan yapılğan ev. Olar onıñ içinde yaşay ediler. Ana o, nasıl yazılğan edi? Bugün men, yarın sen ve senesi. Ana, aytam da, men öyle şeyler ketire, mına men şimdi aqılımda yoq, men tünevin üç dörtlük yazdım. Bu şeyni körgen soñ, eşitken soñ. Ya mına Qırımdan olsun Uralğa, Qırımdan olsun Özbekistanğa, Qazahstanğa demir yollar kite. Ya olarnıñ Er tarafından nice-nice bizim adamlarnıñ belki kemikleri yaşay, yaşay, yata anda olar. Olarnıñ bir kimse ne dua oqudı, ne cenazeleri qıldı, atıldı mına böyle. Öyle türküler yazmağa mümkün, bilmeyim, kinolar çıqarmağa mümkün. Ebet, o pek palı şey, anda para kerek. Aytam da, soradıñ da, inkişaf ete, e, bir, bir yerde etemiz, bu qadar, bu qadar, bu qadar etemiz, amma öyle kino çıqarmaq içün, men mına kördim bir qaç kinolarda, bu pek paalı şey. Mına böyle ciddiy kino olmaq içün. Mına Ahtem çalışa anda Kiyevde. O endi dört, dörtmi, beş bütün filmler çıqardı işte, öyle bir kiçkene-kiçkene novellalar degil. Amma o küçü, imkânı olğan olsa, ebet, kelip çıqarar edi belkim. Ya da oña, mına, paranı beremiz degen olsalar, çıqarar edi. Çünki o bizim, o qırımtatarı, o bile, nasıl edi, nasıl sürgün etildi. Çoq yazıq ki, milletimizde çoq çezilmegen meseleler bar. Doğru, doğru. Er teleyayın Lâverge aytamız milliy sanat mektebi aqqında, milliy muzıka mektebi aqqında. Pek kerekli. Pek kerekli bir şey. Ana, doğru, mına ayttım da, evniñ, mına özüniñ eviniñ içinde, o, rusça aytqanda, prohodnoy dvor получается. O keleler, kiteler, çalğıcılar, o yoq demey bir kimsege. Amma o bir yerde, misal içün, olğan olsa, binası olğan olsa, ya da bir binanıñ bölügi olğan olsa, bam-başqa, o daa ziyade çalışır edi. O milliy mektep pek kerek. Çünki şimdi Cemil kötergen mına bu terenliklerden kötergen bizim muzıka problemalarımız, soñ o ögretse, misal içün, mına kimerde toylara alıp baramız, mına yaş çalğıcılar pek yahşı çalalar. Halq türküsine kelgende, misal içün, Zeram, Zeram, güzel de Zeram ya da bir kimse onı Zeram, Zeram, güzel de Zeram, ha, ha, sumarıp şunı, aç elleriñ, boldı, tamam. Şimdi onı da sumarlamaylar. Türkü aslı sumarlamaylar. Unuttılar aslı. Başta bar edi bu, ayda, bu pek eski maqamlarğa çevirgen türküler degil, mına, Çaqırcı olsun, Badem terek olsun, öyle türkülerni suma, şimdi olarnı da suma. Kimerde bir toy bitken soñ bir tizeleri, dayıları birisi qalsa, esli başlı adam, belki bir üç-dört türkü, boldı. Öyle ketecek olsa, unutacamız biz olarnı. Bu adam şimdi o şeyni bile, nasıl ögretmege. Ana, ebet, mektep olsa, pek yahşı şey olar. E, halqımıznıñ belki bir, nasıl aytayım, beş-on fayızı böyle intelligent, e, oqumış, böyle muzıkanen ya da başqa işnen çoq oğraşqan insanlar, işte beş-on fayızı, men şimdi böyle, işte aqıldan aytam, Doğru. tahminen, tahminen, beş-on fayızı belki inkişaf etedir, böyle olar çeşit türlü Ansambl tize ya da başqa-başqa. Mına, sen özüñ Ya bilesiñ. halqımıznıñ esası, siz ayttıñız, olar endi atta öyle yırlarnı ısmarlamay. Mına baq, Ne içün? sizde şimdi bar mına bu Tatlı ses programması, e? Mına, bir adam kelgen, Qırımda işte endi yaşap başlağan. Amma tüşken endi köre mına. Er kes artist olmağa isteyim, şu dey. Onıñ fikiri o. Misal içün, men onıñ o programmañıznı baqam er vaqıt. Anda men çoq begengen şeylerim bar ve çoq begenmegen şeylerim bar. Çünki, misal içün, mencesine onı mına bir kereden köstermege kerekmey. Ne içün? Misal içün, bir yaş bala ya da qızçıq, onı o boy sıfatı dülber, amma belki o qadar Alla bermegen istidatı yoq, siz onı endi kadam, adam dep keçirmeysiz. Amma onı anası baqa o televizornı, dostları baqa, sınıfdaşları baqa. Soñ, men bellesem, o balağa pek küç ola. Men isterdim ki, siz onı bir seçip alıp, soñ endi bir Alla bergen istidatı iç olmadım 50% olğan soylarını. Soñ daa pek isteyim sizge aytmağa, men endi tilge oqumadım, ögretmege de istemeyim, amma Kiçeler, mına böyle kiçkene qızçıqlar bizde çıqalar. Siz neçündir olarnı hanum deysiz olarğa. Qardaşım deñ, kadam deñ, balam de yaşı kelişse işte. Çünki men bilişime köre, maramanı aytıñ olarğa taqmasınlar sekiz yaşına ya da on bir yaşına. O, 16 yaşında olğan soñ bilsinler, o da mektep işte. Sen aytmasañ, o aytmasa, men aytmasam, kim aytacaq olarğa? Siz olarnı çoq cıyasız, 30, 50, 100 belki bala keredir. Ana olar episi ebet tatarca kiyinmege isteyler, amma er bir yaşnıñ özüniñ urbası bar, misal içün, şaqası bar degenday, bu taraftan. Episi artist ebet olıp olamaz halqımızda. İşte mına bu işni, seçüv işni biz o yerde çalışqan, o mekteplerde ya da o rayonda çalışqan muzıka ocalarına beremiz, olarnen subetleşemiz ve ister edik ki, olar başta seçsinler muzıka. Biz öyle añlaşamız. Lâkin kelgende olar yoq dep olamaylar kelgen balağa. Çünki bala istey işte çıqıp yırlamağa, oña yoq dep olamaysıñ. Köresiñ, belki u bala başqa zenaatta büyük neticelerge irişer, lâkin yırğa kelgende biraz daa zayıf. Lâkin yoq dep olamayıq ve onıñ içün de işte biz diñleyik, e, biz diñleyik. Bu taraftan da göñülni qırmağa istemeyik. Böyle olsa, kene de göñüli qırıla. Onıñ içün pek ince bir mesele. Biz çoq tüşündik, ne yapmalı ve daa tüşünemiz. İşte siz öz fikiriñizi aytsañız, Cemil ağa ayta, bekim bir de bir soñ bir ortağa kelmeye mümkün olur. Sağ oluñız ve Dilâver ağa, soñki yır bizde Çal atım. Çal atımnıñ tırnağı. E, Çal atımnıñ tırnağı. Buyurıñız. Çal atımnıñ tırnağı kümüş tırnalı, Çal atımnıñ tırnağı kümüş tırnalı, Qoynundaki omalaçıq tomalaq kimlerniñ malı, Aman, aman, kimlerniñ malı? Qoynundaki omalaçıq tomalaq kimlerniñ malı, Aman, aman, kimlerniñ malı? Çal atımnı nallattım, urdurdım bızğa, Çal atımnı nallattım, urdurdım bızğa, On sekizden urğun oldım bir dülber qızğa, Aman, aman, bir dülber qızğa. On sekizden urğun oldum bir dülber qızğa, Aman, aman, bir dülber qızğa. Çal atımnı bağladım kiraznıñ dalına, Çal atımnı bağladım kiraznıñ dalına, Yaşlığımnı vermezden edim. Dünyanıñ malına, aman, aman, dünyanıñ malına. Yaşlığımnı bermezden edim dünyanıñ malına, aman, aman, dünyanıñ malına. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Pek güzel, Dilâver ağa. Ve yaşlığımnı bermez edim dünyanıñ malına. Siz razısız, e, bu sözlerge? Ebet. O bizim bir qaç türkülerimizde de bar böyle sözler. Çünki, misal içün, bir kimseni sevse, istese dünyanıñ malını bersinler, vazgeç ondan dese, o bir vazgeçmey. Bizim halqta bir meraqlı, misal içün, biz aytmayıq, mına halq türkülerimizde, onı bir vaqıt qırımtatarlar yazğan, misal içün, Men seni qucaqlamağa isteyim, yipek olıp sarılayım beliñe dey, ya da ateş olıp sarılayım beliñe dey. Tek qırımtatarlar böyle ayta bile. Ya, Dilâver ağa, kene de bu yırğa kelsek, bu obrazlı endi men aytam, işte, bu çal atlarğa siz nasıl baqasız yaşayışta? Mına bir resimlerini kördiñ. Köstereyim saña şimdi. Mına men. Yoq, bu yaş. Mına şimdi men çalım. Ebet, adam yıllar devamında o bir tecribe saibi ola. Çoq şey, bilmegen şeylerni bile. Misal içün, men başlağanda yırlamağa bir on beş türkü bile edim. Endi mına böyle defter tolu. Saymadım anda, üç yüzüm, dört yüzüm, belki 500. Soñ, amma bizim halqımızda daa çalbaş olmaq kerek. Çünki, misal içün, Dilâver Osmanov, o, biñden ziyade, Fevzi Ağacı da biñden ziyade türkü. Çalatlar kerek ve olarğa Alla sağlıq bersin. E, sağ oluñız. Ya, Dilâver ağa, siz özüñiz yaş olğanda büyüklerniñ sözüni diñley ediñiz? Nasıl aytayım saña, diñley edim. Çünki bekim kötek de aşaydır babamdan kimerde aşağan edim men. Bir oyunğa urulıp kite edim. Amma biz er vaqıt evde çalışa edik. Çünki bizde parniklerimiz bar edi, teplitsalarımız. Biz öyle anavı beyaz qollu balalardan degilmiz. Nasıl işin, özüñ bilesiñ, bir şeyni tutsañ, sıqıp tutmaq kerek deyler. Pekitip. Çoq sağ oluñız, Lâver ağa. Men içün pek meraqlı oldı subetim. Ve Cemil ağa aytqanı kibi, endiden soñ biz daa sıqça körüşecemiz, qısmet olsa, e? Sağ olsun, çalğıcılar, Alla sağlıqlarıñıznı bersin. Aytam da, birinciden, men böyle canlı er vaqıt istey edim yırlamağa. Sağ olsun Cemil, mına teklif etti. Men, biz tasilde olğanda, işte, tesadüfen de şeerde körüştik. Ana, baq, Bu şey olıp çıqtı şimdi, Alla sağlığıñızı bersin, Aterge Alla sağlıqlarıñıznı epiñizge bersin, işiñiz yürsin. Mına men Cemilniñ ana tap Özbekistanda istegen niyetlerini şimdi endi kördim, işittim, endi özüm de yırlap baqtım bu türkülerin. Bu yahşı da, pek, pek yahşı. Alla qısmet etse, işi yürsin, er biriñizniñ işiñiz yürsin, halqımıznıñ işi. Birinciden halqımızğa Alla sağlığını bersin. Sağlıq olsa er şey olur. Allağa şükür. Sağ oluñız ve Cemil ağa keliñiz tanış eteyik bugün bugün bizlernen kim oldı. Men bilem bir de bir insan bugün ilk sefer oldı e böyle yayında. Yoq Aliye qardaşım biz bir kere yazıldıq mında ve. Yırla sazım da degil. E ayrı bir. Ayrı. Ayrı bir öyle bir. Kösterüv olacaq, inşallah, körecemiz daa. Vot, işte, Aliye Menakayeva, o, muzıka oquv yurtunı bitirdi ve biznen, inşallah, tap Kiyevge eki kere bardı biznen festivalge. Şimdi, qısmet olsa, Türkiyege baracamız, inşallah. İşte, İbraim Arabaciyev kemanede, Arsen Osmanov, daimiy klarnetçimiz, ve onıñ babası Zeni. Zeni usta. E. Sağ oluñız epiñizge, büyükten büyük teşekkürler. Sağ oluñız. Cemil ağağa, Dilâver ağa, sizge göñlüñiz böyle açıq olğanı içün ve, nasıl, nasıl aytayım, daima insanlarğa göñül hoşnutlığını bergeniñiz içün sizge büyükten büyük teşekkürler. Qaviyden qaviy sağlıq sizge, Dilâver ağa, ve bütün istekleriñiz, arzularıñız ömürge keçsin. Arzuñız bardır, elbette. E, şimdi mına on yedinci çisloda qızımnı aqayğa berecem. Toyumız bar, ona şimdi azırlenem. Pek güzel. İşte, bütün bu yollarıñız daima açıq olsun. Bütün halqımıznıñ yolu açıq olsun. E, qıymetli dostlar, mına böyle şeñ noqtada biz bugünki yayınımıznı bitiremiz ve emin oluñız, ileride biz mıtlaqa. körüşermiz. Sağlıqnen qalıñız.